tikkelt nniḍen ad d-rezf ar ɣur-neɣ weltma-tneɣ Duktura Zubida Igrufa, di tesdawit Ǧamiɛat Bujaya. Merḥba yes-m, ansuf yes-m. Allah yesselmek, بارك الله فيك. S wawal amezwaru i tedwilt-agi n wass-a, nnuba-agi n wass-agi, d yiwet weltma-tneɣ i yesteqsayen. Kra lweqt akkenni, yewweḍ lḥal yiwen n lmumen, iṣeddeq-d 100 melyun. Isantimen, 100 melyun akken iḥseb s leḥsab-nneɣ. Walakin iweṣṣa-tt bac ad n-tefk neɣ ad n-tṣeddeq imeɣban, wid i yeḥwaǧen i taddart, lfuqara d lmasakin, iṣurdiyen akk. Mi nettat yeṭṭef-itt lḥers, yeṭṭef-itt lḥers, tṣerref-iten akk d nettat. Ur tefka wala yiwen, ur tnawel ara deg 100 melyun-agi, wala santim deg-sen i ḥedd, i widak i iweṣṣa wergaz-agi. Iruḥ lḥal, beɛd kan teswiɛt akkenni, iseggem-as Ṛebbi leḥwal-is, lḥaǧa-agi n tedrimt, lḥaǧa-agi n ṣṣurdi, tewseɛ temɛict fell-as, yuɣal yewweḍ-d tezmer, tura tezmer ad terr deg iṣurdiyen-agi i tṣerref akka. Teqqar weltma-tagi, testeqsi bac ad teṣfi gar-as Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, acu ara xedmeɣ tura, beɛd lḥal-iw ibeddel, tin n leɛser yuɣal ar tin n leyser, acu ad xedmeɣ? Hal ayen i xedmeɣ akken i tazwara iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara? Hal zemreɣ tura ad d-rreɣ aḍar, ad kurijiɣ ayen i xedmeɣ akken? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ayen iɛnan aseqsi-agi sɣur weltma-tneɣ, ad d-iniɣ adrim i as-d-ifka umdan-ayini neɣ tameṭṭut-ayini, d lamana. Akkenni i d tt-iweṣṣa, ma yenna-yas efk-itt i flan, iɛeyyen-it-id s yisem, ilaq ad tessiweḍ-it i leflani-nni. Ma yella ɛla ḥsab ma akken i fehmeɣ deg wayen i d-tefkiḍ deg lmuɛṭayat-agi, yenna-yas efk-iten kan i lfuqara, widak istahlen, widak ixuṣṣen, i yeḥtaǧen di taddart, u madam nettat deg ḍḍerf-nni, ɛla ḥsab useqsi-ines, tenna-yak belli tuḥwaǧ. Donc nettat tekcem deg lmuḥtaǧin-nni. Tura ukan amdan-nni yenna-yas kemmi xaṭi ur rfed ara, mi tilaq ur s-iǧuz ara ad teddem seg-sen. Et comme netta yefka-yas-tt-id بصيغة عامة, yenna-yas efk-itt i widak i ixuṣṣen, donc nettat tekcem deg widak i ixuṣṣen, deg lfuqara. Wabittali, s-nini weltma-tneɣ, ncallah, yeɛni ulac fell-as imi tečča seg-sen, xaṭer ula nettat يشملها اسم الفقير, surtout ur s-d-iɛeyyen, ur s-d-ipréciser wara akka i axxam leflani neɣ tafamilt leflani. Donc, ad s-iniɣ ulac fell-as imi i ten-tṣerref nettat tuḥwaǧ. Acu kan, yettbin-iyi-d cwiya lmebleɣ-agi d ameqqran. Acimi teṣṣerref akkit? Lmebleɣ d ameqqran, ربما teḥtaǧ melyun, syin alma d 10, mais 100 melyun, 100 melyun amdan ad ixdem yes lmecruɛ, yeɛni ad yaɣ lḥaǧa i meqqren akkaya, yettbin-iyi-d cwiya tajawazet deg lḥedd deg lmebleɣ n tasahul, yeɛni tsehel mmi i tewwi lmebleɣ akkit annect-agi bezzaf cwiya. Ukan yeɛni mebleɣ ṣaɣir, azal kan ad tɛeddi taswiɛt-ines. Ma d ربما tesɛa kra n ḍḍuruf i tt-yeǧǧan, yeɛni, balak ṭṭlaba, balak tettwaḥres akka deg leɣrama, tesɛa kra lḥaǧa d ayen i tt-yeǧǧan, yeɛni tṣerref-iten akkit. Tuɣ-d axxam ur txelleṣ ara. ربما tesɛa ṭṭlaba, ربما akken i k-d-nniɣ tettwaḥres, donc ma nettat ad iẓer iman-is, ma yella ḍḍerf-nni, deg wacu i tella akken vraiment, yeɛni yestedɛi anna teḥwaǧ vraiment idrimen, ulac fell-as. Xaṭer ma nettat tekcem deg lfuqara, ma yella txuṣṣ cwiya, mi tahawanet truḥ tṣerref, ayen i izaden akkenni, ad terr-it. Ad truḥ ad tɛawed ad t-id-tejmeɛ-it, ad tṣeddeq-it i widak i t-yestahlen. I nettat meḥsub tura, mi terra, acu ad terr? Tezmer, ilaq ad terr akkit neɣ ad terr ayen i tezmer? Ur tettarra akkit, madam txuṣṣ. Ayen i tṣerref f lmakla-ines, f llebsa n lwacul-is, matalan f udawi, f lumur ḍḍaruriya vraiment i teḥwaǧ, widak ur ten-tettarra ara. Ula d nettat d lfaqira tuḥwaǧ. Walakin ayen i d-teddem tṣerref-it deg zzyada, deg wayen izaden, mačči deg ḍḍaruriyat, deg lkamaliyat kan akkaya, lmebleɣ-nni i tṣerref akken deg lkamaliyat, nettat ad t-iqeddren. Nettat i yeẓran acḥal i tefka deg lkamaliyat-ayni, tɛawed ad tejmeɛ-it, ad tefk-it i lfuqara. Ma tber tefka kul mebleɣ ayen 100 melyun, deg wayen yeɛni ḍḍarura deg ccedda i tt-iṭṭfen, ulac fell-as, ncallah, yeɛni ur tettwalam ara min naḥiya ccerɛiyya. Am yeɛfu Rebbi. Ssual wis sin a dduktura, d yiwen gma-tneɣ yesteqsayen, acu n lḥukm i d-teqqar ccerɛit n unḍal daxel uṣenduq-nni n usɣar, ṣṣenduq lxacabi. Ata tura, la tikwal, la kan leḥwal akkenni, win yemmuten akken yewweḍ leɛfu, ad xedmen daxel uṣenduq, ur ilaq ad d-iban, xerṣum ǧǧ kan ad iruḥ i lɣerba. Wigi lɣerba, aytmaten-nneɣ deg lɣerba, tiyessetmatin-nneɣ, ttawin-ten deg uṣenduq, yernu ur ilaq ad nelli aṣenduq-nni, ttweṣṣin belli ilaq ad yili, ur ẓriɣ acu, leḥwayeǧ lmaḍerra yezmer ad taɣ tmecka ad yili, acu gma-tneɣ-agi yesteqsay, acu lḥukm, acu d-teqqar ccerɛit deg unḍal n umdan daxel uṣenduq n usɣar? Amṭal deg usenduq tamezwarut, lɛada mačči d agla lɛada n inselmen, yeɛni. Lɛada n inselmen meṭṭlen-tt akken i lekfen, ggaren-tt deg wakal. Walakin lɛada-yi d agla n Uṛuppiyen, ɛumuman lmasiḥiyin, xeddmen zdaxel usenduq. Walakin, ida kan amdan ixdem-tt daxel usenduq, min ajli ttacabbuh bi lɛada i yellan akka ɣer lmasiḥiyin wa ɣayrihim. D ayen ad ikcem f tteqlid, min bab ittibaɛ ssunan-nsen, ur ilaq ara. Walakin, ida kan aḥyan tettili ḍḍarura, ma akken i tezwareḍ awal, matalan lmeyyet-nni ur d-yeggri kra seg-s accident, niɣ akka irɣa, niɣ upwawin, mačči d ayen ara tjemɛeḍ deg lekfen-nni, donc jemmɛen-tt, xeddmen-tt deg usenduq. Des fois, ttilin akka kra n leḥwal yettenbeddal ṣṣura n lmeyyet-nni, neɣ akka ur beqqun ara imawlan-is akka ad ẓren medden, ttaggaden lhedra, yettwatesbeɛ. Fi hadi lḥala, normalement ulac fell-as, tedxel fi lǧawaz, ma akka lḥala n ḍḍarura, deg wacu i t-meṭlen deg usenduq. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yella ssual wis tlata, yiwet n weltma-tneɣ, teqqar d acu teqqar tcerɛit i tinna yefken idammen i llufan itteṭṭḍen, ur wwiḍen ara ɛamayen, yerna hal testeqsay s wayagi, hal s idammen-agi tefka i llufan-agi amecṭuḥ, hal s wayagi tfetten as, meɛna ad uɣalen cerken idammen, ad yuɣal am akken d mmi-s, u mbeɛd acu ay yeṭṭerṭben ɣef wayenni, ur yeǧuz ara ad yaɣ yelli-s, neɣ ad tili lqaraba gar-asen. Lemɛaṭa n idammen sɣur tmeṭṭut ɣer kra uqcic amesṭuṭ neɣ un bébé ur newwiḍ ara ɛamayen, ur d-ixeddem ara lmeḥramiya. D acu d-ixeddmen lmeḥramiya, yeɛni d-ittaken lḥurma gar uqcic-nni d tyemmat, yakk tigeṭṭeḍ ar ɣur-s. Asmi ara d-iṭṭeḍ ayefki sɣur-s, ama tajuɣimt neɣ snat neɣ tlata ɛla madhab lǧemhur, l'essentiel ijum ayefki-nni neɣ yeswa tiṭṭḍit xilal aseggas amenzu d useggas wis sin, ur iɛedda ara aseggas wis sin, wa yettak-d lḥurma, tuɣal am akken tuɣal d yemma-s. Ummun min rriḍaɛa. Arraw n tmeṭṭut-nni ad uɣalen d atmaten-is, netta d ayetma-s n warraw n tmeṭṭut-nni. Lakin lemɛaṭa n idammen xaṭi, ur txeddem ara lmeḥramiya. Idammen la tathbutu bihim lmeḥramiya gar, yeɛni, lṭufan-ayi waḥid tayemmat-ayi. Meɛna, iǧuz ad s-tefk idammen, u ad teqqim toujours aǧnabiya. Ur yesɛi ara, mačči d mmi-s. Ur sen-criken ara idammen. Ur criken ara idammen. Madam idammen-agi d ṣṣadaqa, mačči d idammen inaṣliyen akken ay uɣal gar-asen d ayla. Dani ṭṭɛan ar sswal-agi daymen, sswal wis rebɛa, inak, weltma-tneɣ yesteqsay, inak ma iṣeḥḥa neɣ iǧuz neɣ acu d-teqqar tcerɛit deg uznuzuy idammen. Xaṭer tura nnulfant-d kra lbankat akkenni, bankat mačči idammen, bankat tigeẓẓal, bankat ulawen, kulci, kul ddunit akk, ayen i yeḥwaǧ umdan, xerṣum widak yettawḍen leɛfu Rebbi. Xaṭer widak les accidents, ur nḍerrent ara aṭas leḥwayeǧ deg-sen, ttemmaten, u mbeɛd tuɣal tekcem lḥukm ur tṣeddeq n wayagi, winat, balak tzemreḍ ad d-temmeslay i tagi, ad nebdu tagi, uznuzu idammen. Nekk ḥwaǧeɣ, matalan nekk ḥwaǧeɣ, iḥerṣ-iyi lḥal, ḥwaǧeɣ ameṣruf, ma iṣeḥ, iǧuz ad ruḥeɣ ad zzenzeɣ idammen i ḥedd lbanka. هو الأصل idammen, iḍker-iten-id Rebbi subḥanahu deg wawal-is: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. Ḥacakum, iḍker-iten-id Rebbi waḥid lmayta, waḥid aksum uḥelluf, ḥacakum. Donc lmayta, plutôt ddem, yettwaḍker-d waḥid lmuḥerramat. U deg lḥadit n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iqqar-d ma ad iḥrem Ṛebbi subḥanahu lḥaǧa, yettḥerrim ula d idrimen-is, d lmeblaɣ-ines. Yeɛni lmayta tettwaḥrem, ur tettruḥuḍ ara ad tezzenzeḍ idrimen, ɣas tezzenzeḍ idrimen ad d-tawiḍ. Balak mačči d idammen-agi iqsed akka, i d-iqsed gma-tneɣ-agi. Ɣer din i teddu, yeɛni ka tamhid, donc idammen yettwaḍker-d ضمن المحرمات, ثمن-ines منهي عنه أخذه، ولكن dayi fi lḥala lɛadiya الأصلية. Ddem yettili d ttabarruɛ ka qaɛida aṣliya, amdan yezmir ad izzenz lmuntajat n lǧism-ines, ad izzenz lnuṭaf-ines, neɣ lxalaya-ines, neɣ ad izzenz عضو من أعضائه, neɣ idammen, ula d idammen جزء, yeɛni, min le corps n bnadem. Donc, deg ccreɛ ur yeǧuz ara amdan ad izzenz idammen-is. Tella yiwet lḥala, deg wacu yezmer umdan ad d-yaɣ, mačči ad izzenz, ad d-yaɣ, mi ara d-yili deg ḥalat ḍarura. Ulac win ara s-d-ifken idammen, ur ufan ara, ḥaca win yella yiwen ini-as, akk ad ten-zzenzeɣ. Igumma ad d-ifk, yeɛni, s tin lxir. Yenna-yas, nekki i d-tefkem lmuqabil, ma yella fkiɣ-d idammen-ayi. D ayen i qqaren-ak lɛulama d ḍḍarura, u ḍḍarura tuqaddaru biqadariha. Am win yesɛan O négatif. Voilà. Wala ulac-it, ixuṣ, qlil. Des fois, yeɛni, qlil idammen, des fois ulac menhu ara d-ifken maṭi, ulac menhu ara s-d-iṣeddqen. Donc, lhekka-yini, ad nṭir ɣer lmeṣlaḥa-nni t-id-nenqed, wacu ur yettmettat ara, u ad t-nqeddem ɛla cira ddem. Donc, amdan-a ma d ilik ḥalat ḍarura, netta yezmer ad t-id-yaɣ, ulac fell-as, walakin win ara s-d-izzenzen akkenni, d win ad yilin atin. Wayen deg en cas où ulac. ulac akk win ara s-d-ifken taberruɛat. Donc, soit d amdan ara d-yaɣen, neɣ d l'hôpital-nni, zmer lḥal tteḥwaǧen lmerḍa-nsen, ur ufan ara menhu ara sen-d-ifken akka taberruɛ-nni, zemren ad ɛellen, yeɛni ad fken akka i lmuqabil idammen-nni. D acu daɣen nnuqṭa uxra tettuɛelleq s temsalt-ayini, ukan ad tili lmukafa'a. Lmukafa'a ulac fell-as. D acu i lmukafa'a? Yiwen ad iruḥ ad iṣeddeq idammen-is, ur s-d-fken mebleɣ mali, as-yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wa yettikci d lhadiya. Ma yella fi lḥala-yin ulac fell-as, neɣ bab umuḍiker, ẓriɣ as-d-yaɣ un cadeau, as-d-ifk mebleɣ mali, as-yini voilà, ɛṭik ṣṣeḥḥa, بارك الله فيك, yeɛni tessuviḍ-d s yis-k d nṣuɛat. Yeɛni kan akka d tikci s rriḍa n bnadem. Wayini ulac fell-as ma ṭṭfent lhadiya-nni. Ma yella d lmuɛawaḍat, lmuqal fuqaha lmuɛawaḍat, yeɛni ad d-fkeɣ idrimen bac ad d-tefkeḍ lḥaǧa, ad d-fkeɣ idrimen bac ad d idammen, wayini ur iǧuz ara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ssual wis xemsa n tedwilt-agi, yiwen n gma-tneɣ d ama, meɛnaha ur yezmir ad iḥerrek aṭas leḥwal, ur yezmir ad ixdem s lǧetta-ines. Rnu-yas sani, hal wagi ikellef-it ccreɛ, tacerɛit telzem-it ad iẓẓal am lɣaci, ad yuẓum am lɣaci, ad ixdem takalif ccerɛiyya, aḥkam teklifina, ata yemxalaf fell-as. Tura, gma-tneɣ ay yellan akka min dawi liḥtiyaǧat lxaṣṣa, yeɛni d ameɛḍur, ur itekker ara, neɣ balad ɣer ur yettḥerrik ara, ur ixeddem ara leḥwayeǧ-is, ḥaca ma iɛawen-it ḥedd, yeɛni ḥedd deg imawlan-is. Deg lḥala-yini ad d-nini, tteklif, deg ccreɛ, yeqqar Rebbi subḥanu, i d-iwjeb ɣef umdan ad ixdem lɛibadat, neɣ ad d-iwjeb fell-as leḥkam, neṭṭalay ɣer leɛqel, ma yesɛa leɛqel, ma yeḍrek, waɛi. Yeɛni yeḍrek s leɛqel-is, leḥwayeǧ-ayini ifhem-itent, Allah ɣaleb ikkes-as Rebbi deg lqudra lbadaniya, yeɛni deg leǧhed i s-tt-ikkes. Donc, madam yeɛqel, تجب عليه الصلاة ويجب عليه الصيام وباقي سائر العبادات. D acu kan, madam lqudra lbadaniya ur yesɛi ara, ma kan txuṣṣ lḥaǧa. Walakin lixṣaṣ-ayini لا يؤدي إلى إسقاط العبادات. Wejbent fell-as, walakin ccreɛ n Rebbi subḥanu yefka-yas-d rruxṣa. Mačči akken i wejbent f uṣḥiḥ, akken i wejbent f aya, f umuḍin-ayini. Nettan, matalan, madam ur yezmir ad ikker ad iclal, ulac mnas iclal, ulac mnas ittweḍḍa-nni, yezmer, matalan, s ttayemmum. Ma yella ulac maḍi daɣen ur yezmir ara, même pas ad yessexdem tablaḍt n ttayemmum, ad iẓẓal, matalan, s licarat, ma yezmir ad ikker ad iqeɛɛed, neɣ ad t-id-iqeɛɛed ḥedd ɣer ukursi, neɣ ad t-id-sɣimen akka sufell lkanapi, neɣ ma ulac mnas ixedmen annect-a, ad iẓẓal s yiḍes, s lima. Lima s licarat, yeɛni ɣas ad yettwahi kan akka, yettwahi kan s wallen-is. Matalan, rrukuɛ. Ad yettḥulfu iman-is am akken ibedd, atan isers aqerruy-is, yessusem. Aywa, ad s wallen-is kan. Voilà, s wallen-is. Donc, madam yeɛqel, yesɛa leɛqel, iḍrek, wejbent fell-as lɛibadat. D acu طريقة وجوبها, mačči am winna i iṣeḥḥan, tella yesɛa rruxṣa ccerɛiyya, illa ttaysir, illa رفع الحرج deg ccariɛa lislamiyya, ad iẓẓal ɛla ḥsab, yeɛni, imi yezmer akken i da yezdiwi lḥal ɣas s licara. Yeɛni, yella ssual tura, wagi imeɛḍar-agi iban, llan tikwal aytmaten-nneɣ, imi tkemmel ṣṣeḥḥa. Tikwal daɣen akka d imuḍinen, ad ɛeggzen kan ad ǧǧen taẓallit. La yiwen ur yezmir ara ad yaɣ luḍu, la yiwen ur yezmir ad iḥerrek deg iceṭṭiḍen-is, yeṭṭef-it lehlak, yeṭṭef-it waṭṭan. Acu xeddmen? Lḥel i yesɛan akkit ad yeǧǧ taẓallit-nni. Akkit ad tini, ass-nni ay yecfu Rebbi, ad uɣaleɣ ɣer tẓallit. Hal iṣeḥḥa wayagi? Nsan am akken i d-nniɣ amuḍin, ɣas yiwen amdan d amuḍin, walakin lḥukm-nni lwuǧub yettabaɛ-it. Yettabaɛ, yeṭṭafar-it s deffir, ira ad iẓẓal, ad yuẓum, ad issufeɣ zzakat-is. Llant lɛibadat i yezmer yiwen ad t-irumplasi, matalan am zzakat. Ad yeddem, as-yini lmeblaɣ lmali kida u kida yettaya lḥeqq n Rebbi subḥanu, ad t-yeddem ḥedd deg familt-is ad t-yefk. Wa yezmer nniyaba zeg-s, yezmer yiwen deg ubdil-is ad ixdem lɛibada-yi. Matalan di lḥiǧ ad iceggeɛ yiwen ad s-ixelleṣ. Walakin akka am tẓallit, akka am Remḍan, madam deg lḥayat-ines, ur yezmir ḥedd nniḍen ad tt-yexdem, yanub ɛanhu, neɣ ad tt-yexdem deg umṭiq-is. Donc, deg lka-yini, ad ixdem قدر المستطاع، يتقي الله ما استطاع, ayen umi yezmer, في حدود الإمكان kan, walakin ad tt-id-yawi deg lweqt-is. رفع القلم عنه. Walakin madam iḍrek, iɛqel, ربما بمشقة yezmer ad d-ikker, llant lḥulul. Ur yezmir ara i liɣtisal, n tayammum. Ur yezmir ara i lwuḍu, illa tayammum. Tablaḍt n tayammum, yeɛni teshel, ulac kra n leɛtab zeg-s, ad imseḥ nnuba i wudem-is, nnuba i ifassen-is, atan issaḥel taẓallit-nni. Ur yezmir ara s ibeddi, ad iqqim f ukursi. Ur yezmir ara s ukursi, ad iqqim ɣer lqaɛa, sufell n ssrir. Ur yezmir ad yettḥerrik ara maḍi, ad ixdem licarat am akken i d-nenna deg lḥeqq n gma-tneɣ ayini, min dawi liḥtiyajat lxaṣṣa. Am yeɛfu Rebbi, swal, balak swal aneggaru i nnuba-agi. Aṭas n waytmaten-nneɣ iɣriben dayen di tmurt n lɣerba-ina, ttemlilin akka ḥemmlen ad xedmen lxir. Illa kan tarbaɛt deg-sen, nnejmaɛ, xedmen kan tasqamut akkenni, bac ad xedmen lxir i yinselmen, akk gar yinselmen. Meɛna xedmen yiwen n ṣṣenduq akkenni i ṣṣadaqa, ttjemɛen s iṣurdiyen, ar ikafriwen akk d yinselmen. Meɛna ad seqsin sswal amezwaru qbel ad uɣalen sswalat nniḍen, hal iṣeḥḥa ad nefqen iṣurdiyen-agi i d-jemɛen akka deg inselmen ɣer inselmen, ad ten-nefqen ɣef inselmen? Tagi d sswal amezwaru. Mbeɛd awal wis sin, wis tlata. Ok. Donc, أول حاجة يخدم لنا كل حاجة العالي سنين، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، parce que تدخل في التعاون على البر والتقوى. يعني خدمن صندوق جمعن زق الصدقات وين يحواجن، سواء المغتربين، نغ مثلا الجيران نسن، نغ وين السنكة، هذا رحنا سفكنا تعاونوا الصندوق ني، هاي الحاجة العالية. حاجة تيسنت، مادام التبرعات، Yezmer, am akken yezmer umdan ineslem ad itberreɛ, ad iṣeddeq, yezmer daɣen umdan akafriw neɣ amasiḥi neɣ ayahudi neɣ iḥemmel tayi linsaniya, d ayen i icerken gar imdanen akk. Balak iwali-ten sérieux. Tma tella linsaniya i ijemɛen gar imdanen akk. Mahma kan linsan ɣas ur yesɛi ara, lam yeɛtaniq diyana muɛeyyana, walakin deg wul-is iḥemmel lxir. Deg wul-is iḥemmel ad iɛawen imdanen. Tayi d lfiṭra i ixleq Rebbi sebḥanu imdanen. فطرة الله التي لا تبديل لخلق الله. Donc lfiṭra n Rebbi sebḥanu iwdeɛ deg wul n yal imdan, ama d ineslem ama d akafriw. Tura qqim est-ce que zemren idrimen-nni, madam ixleṭ idrimen n lkuffar d lmasiḥiyin, waḥid idrimen inselmen, est-ce que yezmer ad ten-yenfeq ɣef inselmen? Sinon iǧuz. Am akken inselmen ad ddmen deg idrimen-nsen kan, zemren ad fken i imasiḥiyen ixuṣ, ad t-ɛawnen deg ccedda, matalan deg lkawarit ṭṭabiɛiyya-nni, xeddmen akkaya, ḥemla ǧamɛ lamwal bac ad ten-ɛawnen lmenkubin-nni. Ama d inselmen, ama d imasiḥiyen, ama ur sɛin ara akk ddiyana, deg weqt ccedda, yeǧuz ad tɛawneḍ lɣir, ɣas imxalaf yid-k deg lɛaqida, am akken dɣa win k-ixulfen deg lɛaqida, yezmer ad k-d-yefk idrimen, bidalil Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, deg lɛahd-ines, yella yejmeɛ-as-d akka ddiya i yiwen umdan. Yesɛa ddiya, ddiya, ṭabɛan, lmeblaɣ-ines d ameqqran, ur yezmir ara umdan-nni ad tt-ixelleṣ. Nnan-d lɛulama belli iruḥ ɣer Bani Nnaḍir. Bani Nnaḍir-ayi d yiwet n taddart, lqabila n Wudayen. Lqabila deg d iḍuran-is yerna. Ṣafiya bent Ḥuyay dinna. Ḥeyya. Donc iruḥ ɣer lqabila-yini n Wudayen, iṭleb-asen, ini-as ma tzemrem ad tɛawnem akka ssiyda-yini deg ddiya, iba fkan-as-d idrimen, s wacu iɛawnen-tt-id, ixelleṣ ddiya n winna. Wa d ddalil belli yezmer yiwen ixulfen lɛaqida, ad ɣ-d-ifk idrimen, ad s-nefk nekkni. Donc lhadiya walhiba, même lwaṣiya, yeǧuz ineslem ad d-yeǧǧ lwaṣiya i yiwen i t-ixulfen deg lɛaqida. Lɛaqida. Sswal wis sin d amiṭan, sswal-agi, aseqsi-agi amezwaru, inak, seqsayen waytmaten-agi, inak ma iṣeḥḥa i tcerɛit, ad nawi ayen i d-nejmeɛ akka, ad t-nawi ar tmurt nniḍen. Meɛna balak dinna kfan iman-nsen, bɣan walan yella yiwet tmurt yeḍra balak uxeṣṣar deg-s, bɣan ad ɛawnen, ad awin ciṭuḥ deg wayagi i sɛan, i d-jemɛen akka, ad ten-awin ar tmurt nniḍen. Balak tamurt ḥtta mačči d tamurt inselmen, d tamurt ikafriwen. Madam yeǧuz ad fken dinna wid i ten-ixulfen deg ddiyana deg tmurt. Meḥsub anqal-agi i tmurt ar tmurt, xaṭer balak widak i d-iṣeddqen akkenni, ṣeddqen-d balak s nniya ad ṣerfen ayen i dinna kan. Bla ma cawren widak, ad ruḥen ad awin ar tmurt nniḍen i yeḥwaǧen akteṛ. Tura ma tberred ɛla ḥsab nniya n lmutabarriɛ, ma yenna-yasen nekk fket-ten kan dayini, ad ten-fken i widak-nni. Ma tberred fkan-asen lḥurriya lmutlaqa fi ttaṣarruf deg lamwal-nni. Matalan yefka-yas-d lhiba mablaɣ mali, ha 100 milyun, efk-iten anda i ken-iɛjeb. Yezmer ad t-awin ma tella kra n tmurt i yesɛan akka, matalan zilzal, matalan kawarit ṭabiɛiya, fayaḍanat, neɣ fuqara, neɣ ur s-kfan ara, wid yeɛni teṭṭef lmaǧaɛa akka deg Ifriqya, zemren ad sen-awin idrimen ad ten-neqlen. D acu kan, dayi yeṭreḥ su'al, nnafaqat-nni, n nnaql-nni, anwa ara tent-ixellṣen? Est-ce que matalan zemren ad t-ddmen deg ṣṣenduq-nni? Nutni ad t-ixellṣen, ma tṣeddqeḍ ɣef yiwen, xdem kan ṣṣadaqa ikemmel-d. Ad jebden deg ṣṣurdi n ṣṣenduq-agi. Aywa, donc yeǧuz ad ddmen idrimen-nni, ad ten-awin ɣer kra n tmurt nniḍen i yeḥwaǧen, qal bisabab zilzal neɣ d lfayaḍan neɣ d lmaǧaɛa. Au même temps, comme ad ten-neqlen deg tmurt ɣer tmurt, donc ilaq lmaṣarif. Matalan le transport-nni, s cceḥn-nni, bac ad ten-awin, widak ara d-iddun, widak ara d-iddun, widak ara ten-iferqen, ara ten-ijemɛen. Donc matalan ad awin les billets d'avion, liqama-nsen dinna, lmeṣruf-nsen, yeǧuz ad ddmen mebleɣ mali deg usenduq-nni n tabarruɛat, ad ɣeṭṭin yis nnafaqat-agi akk. D acu, biqadr iḥwaǧen kan, ur rennun ara zzyada. Iḥwaǧen tlata les billets, ad sɣen tlata les billets, ur sɣen ara 10, ur ttprofitin ara ad sɣen 10 les billets bac ad ten-fken i wiyaḍ, neɣ i leḥbab-nsen, neɣ juste widak-nni ad iruḥen akkenni, d widak ara d-ixedmen, d widak-nni zemren ad ddmen mebleɣ mali, ad sen-t-fken. Bidalil, nezmer ad s-nxemmem lqiyas ɣer العاملين على الزكاة. Widak i ijemɛen zzakat, العاملين عليها من الأصناف الثمانية. Donc, sɛan lḥeqq deg usenduq zzakat i yellan ɣer inselmen, ad ddmen mebleɣ mali, ad ttaken-ten i العاملين عليها. Donc, قيسنا على مسألة العاملين في الزكاة, ad d-nini yeǧuz wiyi ad ddmen deg usenduq-ayi n tabarruɛat, wa ad ṣerrfen takalif n nnaql-nni d iṣal tabarruɛat-nni i widak i tt-istahlen. Llant tikwal ssual akkenni, ttaweḍ-asen-id ṣṣadaqa, xaṭer ṣṣadaqa mačči d idrimen kan, d iṣurdi kul tikkelt, ttaweḍ-d kan leḥwayeǧ akkenni qrib ad périmint, tikwal d ddwa, tikwal d isufar n temɛict, xaṣṣa isufar n temɛict akked ddwa, nekk meḥsub ttḥirim kan xedmen tikwal, seqsayen, cukkteɣ akka kan seqsin, ur d-ikmil ɣir ara kamel, seqsan tikwal ma zemren nutni ad sfaydin deg wayagi, xaṭer ayen i sen-d-ikecmen akka, mu ssufɣen ara i lemkina, atan ad ixṣer, yerna ur ilaq ara ur iṣeḥḥa ara bac ad tefkeḍ i yiwen ayen ixeṣren i yiwen, balak ad t-iḍur, balak ad Donc, ma d idrimen atan iban ubrid-nsen, ma tettbir-d ttabaruɛat-ayi, matalan, d leḥwayeǧ n lmakla, i yesɛan tarix intiha ṣṣalaḥiya, yeɛni akken d-tenniḍ ad périmin neɣ ad ten-ṭeggren, niɣ d leḥwayeǧ ur ḥwaǧen ara deg di tmurt-nni, qal, matalan, deg Ifriqya, widak i ixuṣṣen, i yelluẓen, ad tili, matalan, yiwen ixeddmen les portables, niɣ ad sen-d-yefk ikarṭunen les portables d ṣṣadaqa. Tura ma tessaweḍ widak les portables, acu xedmen yes-sen, ulac même pas réseau dinna. Donc, am lmakla-yin ara d-ittwiɣen, neɣ ddwa qrib ad ifak, périmé, neɣ leḥwayeǧ ur sḥiqen ara imdanen-nni, wacu tteddun ad sen-awin tabarruɛat. Lɛulama dayi d lfuqaha d acu d-nnan, nnan-d ad ddmen leḥwayeǧ-nni avant ad périmin, surtout neɣ ad ttwiɣen, ad ten-zzenzen. Idrimen ara d-skecmen akkenni, deg ddwa-yin qrib ad tpérimi, neɣ lmakla-nni, neɣ leḥwayeǧ am les portables, nwi l'exemple, ur sḥiqen ara dinna, ad zzenzen, ad d-aɣen s yis leḥwayeǧ ara d-iliqen i yimdanen-nni. Donc, ad xedmen laṣlaḥ. Lɛulama qasen-tt f wayen umi neqqar luqṭa. Amdan ma ad yaf deg ubrid-is, neɣ ad yaf lḥaǧa teɣli-yas i ḥedd. Ayen iḍaɛen i yiwen. Tḍaɛ-as i yiwen, ɣli-yas lḥaǧa akka tesɛa lqima, walakin ad tettwiɣ. Ur yezmir ad iraǧu alamma yesteqsa-d fell-as bab-is. Nnan-ak lɛulama ad ixdem laṣlaḥ, ayen i iwala i s-iṣelḥen i bnadem-nni ad s-t-ixdem. Swa ad t-izzenz, swa ad t-ibdel. Umbeɛd asmi ad iseqsi bab-is, ad s-yefk lmebleɣ, yeɛni ad t-iɛewweḍ. Nefs cci, wid yesɛan akka ṣenduq n ttabaruɛat, ad ẓren lmakulat-nni ara d mustahlaka ad ttwiɣent, swa ad tent-zzenzen, akka, matalan, ad tḥuna alimentation générale, matalan, les portables ad ten-awin i tḥuna i yeznuzan, lmebleɣ idrimen ara d-skecmen akkenni, ad ɣen yes-sen d acu ḥwaǧen, ad ten-awin akkenni d idrimen widak i ten-istahlen. I temsalt-agi, Mi semḥ-iyi, nutni, ur sen-iǧuz ara ad ččen winna. Nutni ilaq ad Ur ttaddren ara lmakla-nni qrib ad tpirimi i uxxam-is, i warraw-is. Ur t-yettawi ara, ad t-izzenz, ad d-yawi idrimen, aportable ad t-iddem, ad s-yini wiyi ur sɛin ara réseau deg tmurt-nsen, ajded kan afarq n portable-aya. Tḥuna, ad d-yawi d idrimen. Tḥuna, ad t-id-yawi d idrimen. Mi nutni كعاملين dinna, nutni ur refden ara deg usenduq-nni. Zgelli nniɣ-d ad awin les billets et tout, awin ɛla ǧal xaṭer takalif ssafar-nni. U en plus, ma yella ulac lmutabarriɛ, ma ulac win ad t-ixemmen, baṭel men ɛendu. Ma Allah ɣaleb, akkit obligé ad ddmen ad kksen deg usenduq-nni. Ur nesɛedday ara kan tagnit, xaṭer tamsalt-agi n waɛraq, ad d-ilḥu yiwen deg ubrid, ad d-yaf ḥaǧa truḥ-as i yiwen, d aɛerqas, balak teɣli-yas, ur ifaq ara, ur iḥuss ara, ur iḥulf ara. Acḥal umdan-agi, acḥal ay iqelleb, acḥal ay iraǧu, amek ay yexdem, bac ad iṣfu gar-as d iman-is, gar-as d Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yerna xerṣum ǧǧet tili temdint tameqqrant. Mačči taddart, tzemreḍ taddart, 5 dqayeq, ad tessersiḍ, ad teḥṣuḍ aniwa ad d-iffeɣ lexbar. Ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ad tṣubḥ ay atmaten, win iṣreḥ kan ḥaǧa. Mačči kan d tamdint, tamdint d lɛaṣima n lwilaya, n lɛaṣima n tmurt, amek ay yexdem i 2 dqayeq. Ma yella yiwen yufa lḥaǧa akka yesɛan lqima, tura lḥemdulillah, yeɛni llant lmaṣaliḥ lmuxtaṣṣa, yezmer ad tawi même la police, ad tt-yeǧǧ dinna, u lɛibad akk ɛelmen lweqt i sen-truḥ lḥaǧa, premièrement ḥna nxemmem déclaration ɣer la police, u madam amdan-nni yufa lḥaǧa-nni yewwi-tt ar dinna, donc yezmer ad t-xebbren. Nutni sɛan leḥwayeǧ, akka, قائمة الأشياء الضائعة, waḥed imdanen i yettḥewwisen f leḥwayeǧ-nsen, donc amdan aḥsen lḥulul, yeɛni ma yufa-tt, surtout akken i d-tenniḍ di temdint, aṭas n lɣaci, yeqwa, lɛibad ur myussanen ara. Donc, yezmer ad t-iddem, ad sen-t-yawi i la police, umbeɛd nutni ad ṭebbren aqerray-nsen. U yezmer, matalan, عن طريق الإعلان, yezmer ma yella lkarti-nni, matalan, ccix lǧameɛ, ad d-ihḍer ccix lǧameɛ, win umi truḥ lḥaǧa-nni, Des fois, yeɛni, tettak s ubrid-ayini. Am yeɛfu Rebbi a duktura, ɣef lewjabat imeɛnen n wass-agi, yerna d iseqsiyen i iceɣben lɛamma lɣaci. Ncallah ur nettɛeṭṭil ara, ad nemlil nnubat i d-iteddun. Aytma, qbel ad nsali tadwilt-agi, dima nesmekti l'adresse email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil nnuba tadwilt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.